Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӗҫре вӑйлӑ та ҫирӗп кӑмӑллӑ. Кулленхи пурнӑҫра хастар та хаваслӑ. Полици ӗҫченӗсен кунӗнче йӗрке хуралҫисем хӑйсен ӗҫӗпе ҫеҫ мар, чун киленӗҫӗпе те паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Енре шӑплӑх сехечӗ кирлӗ е ҫук? Ҫакна уҫӑ хула порталти сасӑлав палӑртӗ. Пӗрремӗш ӑмӑртурах гран-при илме пултарнӑ. Чӑваш музыканчӗсем тӗнче ӑмӑртӑвӗнче палӑрнӑ. Район хыснине йӗркелесси, ял тӑрӑхӗсен аталанӑвӗн проекчӗсене хатӗрлесси. Ҫак тата ытти ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта районпа хула пуҫлӑхӗсем семинар-канашлӑва пухӑнчӗҫ. Семинар-канашлӑвӑн тӗп тӗллевӗ – пуҫлӑхсен ӑсталӑхне ӳстересси, ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗртнӗ ӗҫсемпе паллаштарасси. Депутатсен халӑх шанӑҫне тӳрре кӑлармалла, вӗсен шухӑшне тӗпе хурса ӗҫлемелле, ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсем умӗнче ҫивӗч ыйтусем тӑратмалла, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ларӑва уҫнӑ май. Наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ чух ҫитменлӗхсене тӳрех пӑрахӑҫламаллине палӑртрӗ. Кун пекки паянхи кун пӗрремӗш раз пире ҫӗнӗ пуҫлӑхсене те, район пуҫлӑхсене питӗ ҫавӑн пек вӗрентӳсем кирлӗ. Шанатпӑр ҫавӑн пеккисем тата пулаҫ, пире чӗнеҫ и пире ку питӗ пулӑшуллӑ пулчӗ паянхи кун. Нумай законсем, пӗлмен законсем пур кунта пирӗн валли. Ҫавӑн пекех ытти районсемпе танлаштарсан пӑхсан Савнас та килет хамӑр район ҫӳлти шайсенче пынӑ чухне тоже ута пур, пӑртак хавасланатпӑр. Ҫак паянхи канашлура питӗ анлӑн каласа пачӗҫ район бюджетне мӗнле тӗрӗс пӑхса хӑварасси тата тепӗр ҫулне мӗнле тӗрӗс усӑ курасси ҫинчен. Ҫавӑн пекех район бюджетӗнче тӗрлӗ статьясем нумай. Ҫав статьясене тӗрлӗ законпе килӗшӳллӗн усӑ курса вырӑнта анлӑ татса парасси ҫинчен. Кунта тӗрлӗ тытӑмри ыйтусене тишкерчӗҫ. Сӑмахран, территорисен аталанӑвӗн проекчӗсем пирки Алла Салаева вице-премьер каласа лартрӗ. Территорисене хӑтлӑх кӗртнӗ чухне халӑхпа сӳтсе явмаллине палӑртрӗ. Ҫак ӗҫе мӗнле йӗркелемеллипе паллаштарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Кӑҫал коронавируса пула экономикӑри тата ытти тытӑмри лару-тӑру ҫирӗп пулманран бюджета ҫине-ҫинех улӑштарма тивет. Паян ҫак улшӑнусене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патшалӑх Канашӗн комитечӗн председателӗсемпе тата фракци ертӳҫисемпе сӳтсе яврӗ. Коронавирус ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче предприяти-организацисен ӗҫне чарса лартрӗ пулин те вӗсенчен ытларахӑшӗ вӑй илме пултарчӗ. Патшалӑхран кӳрекен пулӑшу, налуксене чакарни те витӗм кӳчӗ паллах. Ҫавӑнпа та республика тупӑшӗ кӑҫал кӑшт чакать пулин те ҫитес ҫултанах ӳсессе шанаҫҫӗ. ЛДПР фракцийӗн ертӳҫи Константин Степанов ун пек пулсан, паллах, аван, анчах иккӗленӳллӗ тет. Ун шучӗпе коронавирус витӗмне эпир хальлӗхе туллин хак параймастпӑр. Ҫавӑнпа та депутат шучӗпе чир хӑҫан лӑпланасси паллӑ мар. Коммунистсен фракцийӗн ертӳҫи Александр Андреев кирек мӗнле пулсан та социаллӑ тытӑма мала кӑларнине ырларӗ. Тӑлӑхсене хваттерпе тивӗҫтерессине юлашки вӑхӑтра пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Халӗ Патшалӑх Канашӗ ҫитес ҫулхи бюджетпа ӗҫлет. Депутатсем ӑна комитет ларӑвӗсене тишкереҫҫӗ. Ҫитес ларусенче вара унӑн пӗрремӗш вулавӗ иртӗ. Кӑшӑллӑ вируса пула ӗҫсӗррисен шучӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Раҫҫей, Чӑваш правительствисем васкавлӑ мерӑсем йышӑннипе экономика кризиса кӗрсе ӳкмерӗ. Предприятисем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав-ҫавах ӗҫсӗр тӑрса юлнисем валли те патшалӑх пулӑшу мелӗсем йышӑннӑ. Чӑваш Республикин Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви ӗҫсӗррисем валли хушма пулӑшу программине хатӗрленӗ. Ун пӗр пайӗ ҫынсене вӑхӑтлӑха ӗҫпе тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ. Калӑпӑр, предприятире ӗҫлекенсем тулли ӗҫ кунӗпе вӑй хумаҫҫӗ. Эппин, вӗсене общество ӗҫне явӑҫтарма май пур. Федераци хыснинчен ҫак тӗллеве пурнӑҫлама 42 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку укҫана йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ предприятисене шалу валли куҫарса парӗҫ. Тӗп условисенчен пӗри – республика хысни умӗнчи предприяти ертӳҫин парӑм пулмалла мар. Вӑхӑтлӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен тӗп предприятисенчен пӗри – Трактор завочӗ концерн. Вӗсене ҫулталӑк вӗҫлениччен 10 миллион тенкӗ ытла куҫарма палӑртнӑ. Пандемие пула республикӑри предприятисене ҫӑмӑлах килмерӗ. Производство хӑвачӗсене чакарма тивнӗ, шалу илейменнисен йышӗ те ӳснӗ. Паллах, вӗсем урӑх ҫӗре тухса кайнӑ. Ҫавӑнпа та кадрсен ыйтӑвӗ паян та ҫивӗч-ха. Кашни предприятие ятарлӑ пӗлӳллӗ ҫынсем кирлӗ-ҫке. Юпа уйӑхӗнчен хӑйӗн пата ҫӗнӗ ҫынна илнӗ предприяти ӗҫлев центрӗнчен хушма. хушма укҫа илме пултарать. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас тесен ӗҫлев центрне заявка памалла, ӗҫ вырӑнне палӑртмалла. Ҫӗнӗ ҫынпа вӑхӑтлӑха ӗҫ килӗшӗвӗ тумалла, вӑл мӗн ӗҫлессине палӑртмалла. Общество ӗҫне 3 уйӑха илме пултараҫҫӗ. Предприятие ӗҫлев центрӗнчен кашни уйӑхра ҫын пуҫне 15 800 тенкӗ куҫарса парӗҫ. Ҫапла майпа ӗҫе илнӗ ҫыннӑн шалӑвӗн пӗр пайне саплаштарӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 10-мӗшӗнче Раҫҫейре полици ӗҫченӗсен кунӗ. Йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансем ҫынсен тӑнӑҫлӑхне упраҫҫӗ, тӗрлӗ синкерлӗ пулӑма сирме тӑрӑшаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра вара ыттисем пекех ҫемьепе пулма е кӗлеткене пиҫӗхтерме юратаҫҫӗ. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансен хушшинче тӗлӗнмелле шӑпаллӑ ҫынсем те сахал мар. Вӗсенчен пӗри Сергей Петров криминалист. Ун пирки малалла тӗплӗнрех. Сергей Петров шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти управленийӗн аслӑ криминалист-эксперчӗ. Нумаях пулмасть вӑл республикӑра ҫулталӑкри атте конкурсра тӗслӗх илмелли аттесем номинацире ҫӗнтернӗ. Кострома облаҫӗнчи православи ача ҫуртӗнче ӳснӗскер ҫемье ӑшши уншӑн пӗлтерӗшлӗ. Андрей Воронин протоиерей ҫамрӑксене пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илме, чуна пыракан професси суйлама та вӗрентнӗ. 10-мӗш класра чухнех Сергей полицейски пулма ӗмӗтленнӗ. Ҫирӗп кӑмӑлӗ ун чухнех палӑрнӑ, тӗллеве пурнӑҫланӑ. Криминалист ӗҫӗ питӗ интереслӗ тет капитан. Кӑсӑклӑ самантсене аса илес пулсан пӗррехинче хӑрушла йӗркесӗрлӗхе уҫнӑ чухне следовательсем йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ. Преступлени тӗшшине палӑртма Сергей юн тумламӗсене вӑхӑтлӑ пухса илни, тишкерни пулӑшнӑ. Сергей 30 ҫулта ҫеҫ пулин те ӑсталӑхӗпе хӑйӗнчен чылай аслӑрах ӗҫтешӗсенчен юлмасть. Полици ӗҫченӗн пӗрмай кӗлеткене пиҫӗхтермеллине те шута илет. Республика, Атӑлҫи, Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче тупӑшать. Ача ҫуртӗнчех ҫут ҫанталӑка юратма, хисеплеме вӗрентнӗ Сергея. Эльбрус, Урал, Алтай, Крым, Кавказ, Памир тӑвӗсем ҫине хӑпарнӑ вӑл. Дайвингпа кӑсӑкланаканскер Баренцев шурӑ хӗрлӗ тинӗсӗсене аннӑ. 2017-мӗш ҫулта чӑваш полицейскисем Сергей Петров ҫине тӑнипе Европӑри чи ҫӳллӗ тӑва Эльбруса парӑнтарнӑ. Унта вӗсем хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫланӑ чухне пурнӑҫран уйрӑлнӑ полици ӗҫтешӗсене асӑнса асӑну хӑми вырнаҫтарнӑ. Регина Кубайкина, Александр Отеков, Республика. Иртнӗ 7 ҫулта Чӑваш Енре 200 ытла фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлнӑ. Кӑҫал вӗсен хисепӗ татах ӳсет. Кирлӗ медицина оборудованийӗсемпе сӗтел-пуканпа тивӗҫтернӗ хӑтлӑ медицина ҫурчӗсем Пӑрачкав, Канаш, Етӗрне, Елчӗк, Патӑрьел, Шупашкар районӗсенче уҫӑлӗҫ. Канаш районӗнчи Аслӑ Мами ялӗнче тӗпленнисем сиплев ҫурчӗ пирки тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗ пулӑшнипе кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче кивви вырӑнне ҫӗннине лартма май килнӗ кунта. Ку ӗҫе ялта тӗпленнисем те хастар хутшӑннӑ. Ҫапла модульлӗ фельдшер пункчӗ кунта ӗҫлекенсемшӗн те ырлӑх пулса тӑнӑ. Малтанхи фельдшерский пункт пирӗн кивӗччӗ, унта питӗ сивӗччӗ, ҫынсене йышӑнма та хальхипе танлаштарсан, ну, вӑл условинчесенче те эпир ӗҫленӗ, правда, ҫынсене пулӑшма тӑрӑшнӑ, хамӑр вӑй ҫитнӗ таран кунхинче тата вӑйлӑрах вӑй хурса ӗҫлемелле пултӑрччӗ. Ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем те кунта тухтӑртан сӗнӳ-канаш илме пултараҫҫӗ. Ҫакнашкал ФАПсем асӑннӑ районта кӑҫал Асхва тата Вӑрман Энӗш ялӗсенче те ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Арланкасси ялӗнче фельдшерпа акушер пунктне 1977 ҫулта хута янӑ пулнӑ. Кирпӗчпе йывӑҫран купаланӑ ҫуртра шыв та пулман, чӳречерен ҫил вӗрнӗ. Малтанхипе танлаштарсан улшӑнусем курӑмлӑ. Медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен ҫуртра халӗ профилактика ӗҫӗсене хӑтлӑ условисенче ирттерме те, вакцинаци тума та, ытти процедурӑсем валли те майсем ҫителӗклӗ. Ялта пурӑнакансем улшӑнусемпе кӑмӑллӑ. Ой, тӗлӗнсе каймалла. Ял условинче, ял пурнӑҫӗнче ҫакӑн пек ФАП уҫӑлнинче эпир тасатма килнӗ, ӗҫлеме килтӗмӗр эпир кунта. Эпир тӗлӗннӗ, пурте ялӗпе тӗлӗннӗ. Пулма пултарайман япала пек туйӑнать, юмахри пек туйӑнать, тӗрӗссипе каласан. Галина Петрова медицина тытӑмӗнче 12-мӗш ҫул ӗҫлет. Вӑл Ҫӗнӗ Арланкасси, Кивӗ Арланкасси тата Энтепе ялӗсене пӑхса тӑрать. Виҫӗ ялта 400 ҫын пурӑнать, вӗсенчен 65-шӗ – ачасем. Авӑн уйӑхӗнче ҫакнашкал хӑтлӑ ФАП Пӑрачкав районӗнчи Иванково ялӗнче уҫӑлчӗ. 2013-мӗш ҫултанпа тунӑ ку тӑрӑхри 7-мӗш сиплев ҫурчӗ пулчӗ ку. Хальхи йышши конструкцисемпе ҫуртсене кӗске хушӑра хӑпартма тата аукцион ирттернӗ май перекетлеме май килнӗрен кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗччен тата тепӗр 3 фельдшерпа акушер пункчӗ хута каймалла. Вӗсенчен пӗри Шупашкар районӗнчи Шуркасси ялӗнче пулӗ. Паянхи кун пирӗн подрядчик фундаментсене тунӑ, шывне эпир илсе килтӗмӗр, канализацине турӑмӑр, газне кӗртсе хатӗрлесе хутӑмӑр. Декабрӗн 3-мӗш эрнинче эпир ку фельдшерская акушерская пункта хута ярса 5 ял, 300 ҫын ытла кунта медицина пулӑшӑвне илӗҫ. Хальлӗхе ку тӑрӑхра пурӑнакансем 1910-мӗш ҫулти купса ҫуртӗнче ӗҫлекен ФАПа ҫӳреҫҫӗ. Медпункт пирӗн халь ӗнтӗ питӗ кивӗ, 100 ҫул ытла уже. Пире питӗ ҫӗнӗ медпункт пулни савӑнтарать. Эпир питӗ кӗтетпӗр, шанатпӑр. Ватти-вӗттишӗн те, вӑйпиттишӗн те меллӗ ФАПсем ял ҫыннисене сиплемешкӗн ҫеҫ мар, сывлӑха упрамашкӑн та кирлӗ. Раштав уйӑхӗн вӗҫӗнче Патӑрьелӗнчи Кӗҫӗн Арапуҫ тата Етӗрнери Янӑм ялӗнче те вӗр-ҫӗнӗ сиплев ҫурчӗсем халӑха йышӑнма тытӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Алексей Зотиков, Игорь Зверев, Николай Скворцов. Нумай хутлӑ ҫуртра хӑш вӑхӑтра шавлама, юсав ирттерме юрать. Ҫакна кашни регион хӑй тӗллӗн палӑртма пултарать. Халӗ республикӑра пурӑнакансем сасӑлава хутшӑнса ҫак вӑхӑта йышӑнма пултараҫҫӗ. Шӑплӑх сехечӗ пирки сасӑлав уҫӑ хула порталта иртет. Пӗрисене ҫакӑ тӗлӗнтерет, теприсем вара кӑнтӑрла хыҫҫӑн 13 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен шӑплӑх пулмалли пирки пӗлтереҫҫӗ. Хальлӗхе шӑплӑх пирки калакан пӗрлӗхлӗ федераци саккунӗ ҫук. Хӑтлӑхра та шӑплӑхра пурӑнассипе ҫыхӑннӑ вӑхӑта регионсем хӑйсем йышӑнаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Мускав облаҫӗнче кунсерен каҫхи 21 сехетрен пуҫласа ирхи 8 сехетчен, канмалли кунсенче вара 22 сехетрен пуҫласа 10 сехетчен хваттерсенче ҫеҫ мар, лавккара, кафере, ресторанта та шавлама юрамасть. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн 13 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен те шӑплӑх пулмалла. Ҫакна пӑхӑнмасан пӗр пинрен пуҫласа 50 пин тенкӗ таран штраф параҫҫӗ. Самарта вара телевизора, радиона, музыка центрне хытӑ янӑшӑн та 500 тенкӗрен пуҫласа 15 пин тенкӗ штраф хума пултараҫҫӗ. Санкт-Петербургри штраф сумми тата пысӑк, енчӗке 200 пин тенкӗ таран ҫӳхетме пулать. Юридици тӗлӗшӗнчен пӑхсан, кӑнтӑрла 55 децибелран, ҫӗрле 45 децибелран пысӑкрах сасӑ пулсан шавлӑ шутланать. Ҫавна май паян Чӑваш Республикин юстици ӗҫӗсемпе тимлекен патшалӑх служби уҫӑ хула портал урлӑ ҫак ыйтӑва хускатать те. Унта Чӑваш Енре шӑплӑх сехечӗ кӗртмелле е ҫук, йӗркене пӑссан штрафламалла е ҫук тесе ыйту тӑратнӑ. Сасӑлав чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗччен тӑсӑлать. Чӑваш Республикин искусствӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Наталья Яклашкина Пӗтӗм тӗнчери пӗрремӗш музыка конкурсӗн гран-прине тивӗҫнӗ. Палӑртнӑ пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ виртуаллӑ майпа иртнӗ. Унта Раҫҫейпе Турци ҫӗршывӗсенчи музыка ӑстисем хутшӑннӑ. Ҫак ҫӑмӑл мар тапхӑрта юрӑ-кӗвӗ ӳнерӗн ӑстисем пысӑк залсем пуҫтараймаҫҫӗ. Апла пулин те хӑйсен пултарулӑхне аталантарма, куракан патне ҫитерме май тупаҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫӗршыври фестиваль-конкурса хутшӑнма вӗсене интернет уҫлӑхӗ пулӑшать. Наталья Яклашкина та ҫак мелпех усӑ курнӑ. Тӗнче шайӗнчи конкурса вӗсен симфони ушкӑнӗ Поль Дек композиторӑн «Чародей вӗренекенӗ» композицине каланӑ саманта ӳкерсе ярса панӑ. Наталья Яклашкина дирижер ӑсталӑхӗн конкурсӗнче пӗрремӗш хут хутшӑннӑ пулсан та тӳрех гран-прие тивӗҫме пултарнӑ. Конечно же, меня Паллах, ҫак ҫитӗнӳ мана хавхалантарчӗ, мӗншӗн тесен пултарулӑх ҫынни вӑл шурлӑхри пек пӗр вырӑнта тӑма пултараймасть-ҫке. Тем пулсан та маскӑсемпе перчеткесене пӑхмасӑр пирӗн малаллах талпӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Салманов. Малалла вара пулӑ кӑмӑллакансене сенкер экран ҫывӑхнерех пыма сӗнетпӗр. Чӑваш Ен тӗп хулине Камчатка пуллисем ҫитрӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн. Эпӗ, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх йӗрки пирки манса ан кайӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чавыча, омуль, палтус, кишӗч, шурӑ пулӑ, Камчатка пуллисем курав сентри тем тӗрлӗ ҫимӗҫпе авӑнса тӑрать. Техӗмлӗ шӑршӑ аякках сарӑлать. Анчах ҫынсем вӑл илӗртнипе ҫеҫ мар, ятарласа та килеҫҫӗ. Ку курав пирӗн патра кашни ҫул иртет. Ҫавӑнпа та пулӑ паха та тутлӑ пулнине пурте пӗлсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Качество пулни мана питӗ килӗшет. Вӗсен разнообрази питӗ нумай. Пулӑ суйлама пулать. Нумай ҫӗр илмесессӗн те тутанса пӑхас килет. Кашни сортне тейӗпӗр. И обслуживать тӑваҫҫӗ питӗ лайӑх. Расстояние те тыттараҫҫӗ. Халӑх та ун пекех нумай мар, ӗлӗкхи пек мар. Пик-виҫ ҫул каялла халӑх питӗ нумайччӗ. Халь мана тухса ҫӳрет те питӗ килӗшет. Хакӗ йӳнӗ мар пулин те ҫынсем килсех тӑраҫҫӗ. Курава килнисене туяниччен вӑл е ку пулла тутанса пӑхма сӗнеҫҫӗ. Куравра 35 тӗрлӗ пулӑ. Кунта тӑварлани те, сивӗлле е вӗрилле тӗтӗмлени те пур. Палӑртмалла, мӗн пур пулла улмуҫҫи, ҫирӗк тата чие вуттипе тӗтӗмлеҫҫӗ. Кун пек омега ҫусем те сыхланса юлаҫҫӗ-мӗн. Эппин, ку пулӑ тутлӑ ҫеҫ мар, усӑллӑ та. Тинӗс, юхан шыв е кӳлӗ пулли – ҫак куравра вӗсемпе туллин паллашма пулать. Чавыча пуллине сутакансем пурне те сӗнеҫҫӗ. Халӑхра ӑна «патша пулли» теҫҫӗ. Лососе тата фореле бассейнра ҫитӗнтереҫҫӗ пулсан, чавыча ҫут ҫанталӑк шывӗнче ҫӳрет. Вӑл ҫуллӑ ҫемҫе какайпа палӑрса тӑрать. Чавыча пуллин вӑлчи В, С, Д ушкӑнри витаминсемпе, йодпа, фосфорпа пуян. Вӗсем куҫшӑн, сыпӑсемшӗн, юн тымарӗсемшӗн питӗ усӑллӑ. «Камчатка пулли» курав МТВ-центр суту-илӳ комплексӗн 5-мӗш хутӗнче вырнаҫнӑ. Вӑл чӳк уйӑхӗн 13-мӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Питакова, Дмитрий Салманов.